فاسق الزنا ومدينه بالطاقة الأخيرة. Miɗo fuɗɗorde yewtere nden innde o haɗuɗo en bonki, o wikki zina, o kondani zina, o kondaniri ɗum kamba ɓurɗo hulɓinaade on. Ama sila nin de no hulɓinii de si Allah kambii huunde. It's a dreadful, brothers and sisters. Ama gaaɓo. J'entends mon sermon par le nom de celui qui nous exècre les égaux, dénonce la fornication et la condamne par la dernière énergie. كثير من عصرنا أعرضوا عن الله. Hannde dey ɗuuɗuɓe e enen zamaanu ngun, ɓay zamaanu ko wuuriduɓe wo woni zamaanu, goɗɗo e ben mun no wona zamaanu. Tous les gens qui vivent ensemble sont d'une même génération. Kala wuuriduɓe ko zamaanu wootu. Ɗuuɗuɓe non e zamaanu men hannde ngun dey ɓe dartike Allah. Ko ɗon yiyata يذنبون البريء, tawa mo miijaa yaalaa on, hiɓe fawde mo tooñe ɗen. Il culpabilise l'innocent. Kono wata haawo, ɓen ni Anglais ɓe wi birds of the same feather flock together, ko colli nanduɗi wo dogidata. Awa ko yotti wattan yila hara ko colli ɗi Allah naadoyta yiite ɗin on tigi woni dogidude. Kono ɗuuɗuɓe e zamaanu men ngun hannde dartike Allah de. Une grande partie des musulmans de notre génération se sont opposés à Allah. Alu suuseninde, ɓe de suusi Allah, ma en suusi Allah. هم أجرأ الله من الأميين. Ko jannguɓe ɓen kadi ɓuri suusude Allah e dii ɓe janngaa ɓen. Ɗum e wonde ɓe janngaa ɓen kadi Allah accoytaa ɓe. O inni wo o lettirtaa jannguɓe ɓen fii ɓe, o lettirtaa ɓe janngaa ɓen fii ko ɓe janngaali kon, haa o lettata o jannguɓe ɓen ko ɓe fanki pagaay waɗi kon. Si Allah imminno malayka yo halkoy leydi, ɓen ni e malayka e nelaaɗon kono waliyaaɓe 40 no e nden saare. Woni ko ɓen mi faalaa yo luuku taw. Ɓe waɗa daande moƴƴa. O inni e ɓay ko kamɓe fanki haa bonki ki waɗaa ɓe, ɓe alaa haɗude ki. Ndaaree tun ka mi wowlay, sono so on faamaali sikkon ko sabotugol men, menen wi'aa ɓe no janngi ɓen. Ndaaree ka goɗɗo suusata Allah haa kala almaamiijo o wi'a jooni kanko ko e haala ka o faalaa kan o jullata. O yi'i menen min on dey, menen dey ko men feere. A wi'ataa Allahu Akbar, juulaa goɗɗum goo si hinaa wowlaa Faatiha. Bete. Kono kanko o sinci jooni ka mawnintinaare makko, o sinci wo ko ka haala ka o faalaa kan o remplacirta Alqur'aan. E Allah ko inni Muhammad, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq." O inni ko nde ɗa juula wowlu innde jooma ma. Hinaa haala wo goo wo gasata. Ɓay Alqur'aan on ari, kanko waɗira, Alqur'aan on ko waɗiraa woo ko fii yo Allaahu rewe. Min on, menen meɗen suusi reedu. Wata on sikku ko sabotugol, sabu an hara meɗen kelɗunoo jikku meɗen moƴƴi, hara alaa ko feliron men. Kono jikku amen on no boni, meɗen suusi Alla ɓuri on onon. Parce que pellet onon on darnataa julde, taw wi'ugol, darnugol ɗo wi'on Allaahu ko mawɗo. Turoɗon haa gaynon, wi'on Alla no nande yettoowo mo on, ɓattoto wi'on Alla jooma amen ko an jeyi yettoore nde. Onon on suusaali. Menen woni kaakaraaji ɗi bandi on. Vrai. Yande woo yaltitay ko mi yeetotoo on. Gine Mutaakuma dijjera, kono sa anndi kamarembaajo aaden aawaseejo, on dey halfintaake e jiwo, ka aawaseejo halfintaake jiwo. Awa, o miiraabu e diina kan, ɗum halfintaake wonɗo woo. Ko mo ƴettoton misal e mun, aanidon e zunuubaaji mon ɗin, du'a ɗum hikkinde yeeso. Kala wonɗo hassaane on, kiikala on hassaane on, amen pottinee mo to, wata o majji mo. Ɓay on seediroytaa nii go e Alla. A yi'ataa goɗɗo no suli haa no nagga naggan nii ko chauffeur de ma on, taa ko yo udditane baafal ngal o jooɗoo ka nder oto, ƴawaa ka ɓay ka oto makko. Pellet a jippotaa, a wi'ay min mi yeebataa wonki an. Kono ɓay ko ngesa Alla mban ɗoo, annda ko ngesa maa, ɗa funsirde mban no faalaɗaa o. A tefa. An banu Aadama a tefa. Ils osent Allah plus que les analphabètes. Il n'y a pas de plus sourd que celui qui refuse d'entendre. Ɓee ɗoo ko faaɗuɓe ɓuri tageefo ngon fof, ko wumuɓe ɓuri tageefo ngon. Ɓay alaa ko faaɗiri wa goɗɗo salotooɗo nande, alaa ko wumiɗiri wa goɗɗo salotooɗo yiide. Kono ɓe jaɓaali. Hum waizuna waziruna. E jannguɓe ɓe jaɓaali huutorde Alqur'aana Allah on, hiɓe waajaade kono hiɓe waɗude zunuubu. Ayay, faahishaaku ɗum ɗon hinaa ella. Ɗum ella alaa, woni ka ɓeynguure maɓɓe, woni ko goɗɗo goo woni waɗde faahishaaku zina, ɗum ɓe tefaa ɓe. Yo taw tun on tigi hino mari taaɗa ɓe felataa mo. Dennaboo on ɗon ɓe yahay tigginiro njaatigiyaagal, ɓe tawete ɗum ɓe haɓɓa goro, ɓe tefaa ɓe haajaa ka drogue yeeyetee, ɗum ella alaa, kamɓe tawete tun e haaju on ɗon. Donc hiɓe jiwɗinde keeferaaku mum. Mais Alla ñaayiila, Alla no suti ma an on banu Aadama wonɓe waɗde ɗum. A wi'i a jiiɓitay diina Alla kan, wallahi ko trewal maa ngal paanata. Min ni, le train d'Allah sur les rails roulera, naïf est celui qui ne s'embarquera. Train Alla on o dogay tun ka raaje makko, diina Alla kan yahay tun. Wallahu mutimmu nuurahu, Allahu timminay tun diina mun kan. Walaw karihal mushrikuuna al kaafiruuna, hay si heeferɓe bandiiɓe ɓen hino salii ɗum ka timma. An non banu Aadama jaɓoowo e jokkugol laawol seytaane ngol, anndu a wonii giɗo seytaane, a wonii yirbingol Lislaam on, kono a ronkay. Idisse, a ronkay, ita gammane. One day you will be tired, brothers and sisters. Mi anndinii ma dow ko wi'ataa ɗa juulude, hiɗa hoorude, ɗa wirdaade tijaa, ɗa waɗde wasifa, hiɗa waɗde raajibe ɗuma. Tant que ka galle ma, goɗɗo hino waɗde bonki, an a waɗataa awa. Goɗɗo no waɗde bonki ka suudu ma, hiɗa fanki. Anndu, wallaahi a rewaali Alla. Wo ko werniroyteɗaa, sa tunzalu yawmal qiyamati mahalla dayyush. Wo ko ka logement jasooɓe fureeji sonnaaɓe, yana e maɓɓe waɗa awa ko wiyetee zina, ko wo ko ɗon lojoyteɗaa, an fankuɗo bonki no waɗeede ka maa on, banndiraawo maa on, maa ɓeyngu maa, maa kala mo gérata ka famille hiɗa fanki ɗum ɗon, ya anndu to yoddi maa ndin ko jahannama, ko ɗon lojoyteɗaa, Alla faalaaka dewal maa ngal. Parce que a weltinii tageefo ngon banndiiɓe ɓen, a moninii Alla, a haajaaka e ɗum ɗon. Anndu ɗoo ko ɗon woni logement maa. Ta sikku hiɗa nangi soobe, si ɗa acci bonki no waɗeede ka suudu maa. Min on ɓen nay wo ko sifa ko musiɓɓe men awluɓe ɓe wi'ata kon, wo ko miimuuji ɗin tati, ko ya muñño, munnoɗaa, multaa. Ɗum kono haa jooni welira mo bee yaltinana farba waɗana mo. Ɗum hinaa dewal. Sa muññike, a munnike, a multi, wonɗo waɗde bandiyaagal ngal ka galle maa tun, anndu o bonnii dewal maa ngal, a perdi. Ko ɗum ɗon non en tefa, en haajaaka e ɗum ɗon goy. Ce sont des prêcheurs, pécheurs. Ya'muruna bil urfi wa yantahikunahu. Ɓe yamira yo ko moƴƴi ko waɗe, kono ɓe tilfa moƴƴere nden, ɓe viola nden, ɓe lanta nokku moƴƴere nden. C'est eux qui innocentent les coupables. Ɓe ƴetta mo bandijo on, ɓe jonnita mo goonga. Ɓe ƴetta mo miija yaala on, ɓe jonnita mo tooñe ɗen. Fii honɗun? Ɓay o mo miija yaala mo bonna on ɗon, o alaa goɗɗun. Ko on tooñetee de. E nder koɗooli ɗin, e nder société wondigal men ngal, ko ɓen ɗon dey tooñetee. Ko ɓen ɗon jonnitetee tooñe, ko ɓen ɗon wikketee. Hinaa dow marɗo goɗɗun on. Sa tawi tun, d'abord on yi'i on en alaa jaɓude hay goɗɗo mo mawɓe mum, ɓiɓɓe mum kelɗa yaha Angola, yaha Gabon, yaha Congo, yaha Belgique, wona ka safaaji ɗo. Hay si on tigi waawataa faraidu salati, sariyaaji julde nden, hay si almaami on fajji, hara ɓe waawataa fajjitude on tigi. Si mo mari bogolanji bagotooɗi mo kelɗuɗi, mo gaari ɗa merkori, mo udditi magasin, ma ɓiɗɗo makko par, par. So, hay ka ga a yi'ay ɓe ŋaɗa yaa ɓe nooto, meɗen juulude. Ɓiɗɗo non noddi lan Angola, kono min ni mo meɗen juulu. Noddu mo wi'a mo ko min juuluɓe kan. C'est dommage. Ko ɓen acceten koy ka safaaji arani ɗo enen. An moodi paate, ma an o taalibaajo kelɗo waawɗo faraidu salati, shurutu salati, ƴeew ara ka saffa won arano ɗo. Ko min addoto ma dampude, ɓay aray ko a miskiino, ko kiidi, enɗan kiidi hoɗini doloku maa kon, ko ɓe bogolanji ɓe anndaa fus ɓe wonata ɗo. Sa wowli ɓen na oo ɗo non heɓataa Fuuta ɗo. Oo ɗoo, ɓay ko menen o yanani. Min non yaa fooy. Na salama de. Wallahi. Il recommande le vertu tout en le violant. أولئك نهزتيون، بزيون، جامحون. Ɓee dey, mokoba wi'aaɗo heɓii duuɓi ɗi waajaaki mo. Ɓen ɗon fof ko jokkuɓe haaju mum, ko sewti fii diina kan, ɓe ka goɗɗum goo heɓa, maa ɓe heɓa teddungal, ɓe ara e diina kan, hara hinaa haaju maɓɓe. بزيون ko wi'etee bandi yaltuɗo sariya Lislaam. جامحون ko ɓe wi'etee bewɓe. Yamirayɓe dagina ko Alla harmini kon. Ko ɓe dey wi'etee bewɓe. Alukallu diya pra, ɓe tewoto non pas woni ɓe waɗa kin ɗon bonki ɓayra, ko ɗum fewndi gooto haray haɗataa ɓe ɓay tun hiɓe mari taaɗa maa kamɓe mari mbuuɗi ka hoɗo wowletaake, haɗetaake. Ɓe tewoto pas woni ɓe dartoo Alla. Ceux-là sont des opportunistes, bandits, délinquants. An te si Ala janfala, kono o burmusu maa mo wonɗaa waɗde, hino labaa ɗa wujjiti parfum ɗa ɗi puutooru ndu Alfa Yaya waɗaano ɓaawo ɗo, anndu Alla dow hino huti ma, mon frère. Wo يعلم من هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Wo mo anndi on mawɗo hassaaneejo, bonɗo newnoowo bonki waɗe jemma, moƴƴintinoo wattoo mokobaa ñalorma. Himo anndi on tigi. Himo anndi wo o suuɗo, gooto waawataa mo suuɗaade, en waawataa janfaade mo. Ko ɗum ɗon kadi on tigi yoɓetee. يستخدمون الإسلام ويحلون الحرام. Ko ɓe profitay woni e l'islam on. O yiyay koy goɗɗo hara o memataano julde, ko tuma o ronkiti, tawi ko coxeurjo, marsali, ko waɗɓe, ko chauffeurjo, o ɓe ƴettata mawɗo, woni chauffeur ko paykun. Tawi an a ƴettetaake ŋuurooje ɗen no ŋuura ka gelenji ma, on tuma ɓe arata ga, ɓe forsa ga heɓugol saffa ga, e place ka juulirde ga. Hay waawugol wi'ugol saffa nda ka ɓen na bappan. Tu vois, a jokki aduna haa a perdi aduna faalaaka ma hiɗa arde ga kadi. Tu vois, no hulɓini. Alla non no suti en. Ils se servent de l'islam, mais ça va se savoir. Mo bee annday. هم موفودو الشيطان, ko ɓe seytaane immini e tageefo ngon yo ɓe gollu ga. شيطان الإنس, woodi seytaane yimɓe ɓen, ko ɓen aade mawɗo maa ganndo, tawa o feewa. Ko ɗum onon kadi waton sikku, no on faljiray woni wano ɓee juuluɓe ɓaawo o mo waɗaali Faatiya. E ka julde mum no ɓe juuliri ɓaawo makko nden, julde maɓɓe nden perdi. Onon kadi so on jokki, si on tawi tun min ko mi hassaani on zéro, no mi ariri ɗo pooɗe e hoƴƴude an ɗum fallitol lan to, ɓe a liɓata oto amen on ka mi woni ƴawde ɗo. Alman bandi watta jullu men. C'est ça, conseil de mosquée ko bandijo wato jaɓo o fewjana on. Yo hootu ka seytaane ɓe wontu, kono on jaɓata onon kadi. Ko mamala hee Fuuta ɗo annda e wattanay yila. Nde sa ndaari ustaas amen ɓe no mari baakanji hijaabu. Baakan an on fof ko tawakkaltu ala Allah, miɗo fawi Alla. Ɗum woni baakan wiyan ndi mola antibaar, cité antibaar. Ko ɗum fawagol e Allah fof mi wondi min. Wowlu goonga. Wata jaɓu bonɗo fewjane ka diina, Allah jaɓataa. Ala mange kiiti samaneede Allah do lanɗo on, o ñaawoyay do. Sa a wii an ko fii ustaas amin de, min nata, mi pooɗata hoƴƴudu maɓɓe, min na ɓe julnata lan ɓay ɓe laafi ñande goo haray ma he ɓe hino jangi ɓe waawi ɗiɗo lan. Si ustaas ko hassaani on o feewa, tiiru hoƴƴudu makko ndun bugondiron kun, kun piitoyo sera to, hetto miiraɓ on juulon ko dagi. Ka ɗon sikkude si ko mi hassaaneejo yaltoowo, hara mi ɗaɓɓay rewɓe haa mi rondoo juuɗe an ɗen mi wulla, si mi julni on ɗoo, Siidi Ala la wowla aarabuure, nde wowletaake ka aljanna diina, julde mon nden jaɓetaake. Kono alaa jaɓude, Fuuta ɗoo ko woni woo, ko somo samaare, ko maamalaaku, a wattanay tun yila nani, fow fotataa. Fow fotataa quoi. Ce sont les délégataires de Satan. Oh my people, ضلوا ويضلون القوم. Ɓee mawɓe, ɓe feewaa ɓen, jannguɓe, ɓe huutoraali ɓen, ɓe majjii, hiɓe majjinde kadi yimɓe ɓen. Ɓay ɓe daginay ko harmi kon. Fuɗɗoto tun e ndaara, min mi ene, min mi wowoɗa moodi paati ɓiɗɗo makko on wo hino no toreede hannde. Tun e na he goɗɗo feewuɗo hulo Alla wi'a, e min de mi alaa yaade on ɗon peera ɓay feewaay na dewgal laaɓugal. Min miɗo anndi suka on arayno ka maɓɓe ɗon, ko o hiirayno ɗon haa tumbere jemma. Ɓe habbiɗaa yo harmin ɗum ɗon, ɓe ko ɓe nata he ƴiiƴan keccan diway. Tu vois? Ƴiiƴan keccan diway, ta muuto. Ɓe ƴetta aayeeje Alla ɗen, ɓe déforma ɗe, ɓe déplaça ɗe, ɓe défigura ɗe, ɓe inna ma wo Alla daali, "Wala tajassasu." Ko ɗon ɓe innata "Wala tajassasu." Ɗon ɓe jassasintoto. Wowa tun coko coko nondir. Est-ce que ko ɗon bone feeñi ɗon, on ko coko coko nete? Kono si en reenaaki, en ŋalɗoyay yeeso Alla. Hiɗen juulude hoore, en itten sadaka, mais tant que e condition ji ɗin fof en laatinaa ɗi fii en wonu ka parti Alla welden e makko, wallaahi o jaɓata. Hinaa mi contre waliyuujo, hinaa mi contre ganndo, hinaa mi contre ceernoojo, kono wallaahi buy e amen hino ton ɓe feewa. Bus. Ko ya anndu, ko ko nanngaɗaa wi'aa ɗa waɗde zina, lootoɗaa, a lootike tun hinaa janaaba non. Min ni janaaba ko lootetee ko ka haanuɗaa tuunude ɗon, si a tuunii ɗon, lootoɗaa. An sonnaajo an, an duhii ɗon. Waɗugol zina ka waɗa bonki ko Alla yamiri, haɗi kon, yamiri yo pottite, haɗi ɓadegol kon, wi'aa kono jooni an a lootike lonngal. Eey, hon lonngal, lonngal lootiɗaa? Hiɗa saltiri, hiɗa tuuni. A laaɓataa aduna, ko jahannama wa ngen tun lootoyta ma. Enen non en bonnii hoore men complètement. Nane tun jiwo on e nde Fuuta ka anndiraa dewal diina waliyaaku. Nane jiwo yeejitotooɗo wo, min si Alla jaɓi Alla hollataa goɗɗo miɗo naatiri e chambre wo 40 000, ko bi 50 haa 60 000. C'est que ɓe daginii ɗum ɗon. So menen ton, meɗen nantondiri kadi. Men njaatigiiɓe amen ɓen, men anndintaa ɓe meɗen waɗde ɗum ɗo. So oɗa ƴawi, oya jippo. Si ko non Alla frappata en. Il va nous frapper, il va nous sanctionner. Parce que en wayi wa woɓɓe ɓe Muhammadu hewtaali waaju mum, hewtaali e men. Jooni en feeti, nani tun piiji, tawa ella wo ala. Ella alaa e ɗum ɗo, gooto felata e leydi julɓe. Ils se sont égarés et égarent la communauté. Yushi'una al mutajarata. Mawɓe bonɓe ɓen, jannguɓe bonɓe ɓen, hiɓe lollinde yeeyitagol ngol. Ɗum ɗon haray hinaa ella. Ɓay sa wii ƴiiƴan keccan fijay. Ɗon fijugol quoi, ko pooti o fijirta. A wii ɓiɗɗo ma moodi an, an a kelɗaali sinaa ɗum min jiwo fewndo min fotayno wa ma min hari min sendi neene e tampere. Honno neene mi sendirta e on e tampere mi alaa golle? E Allah, e Allah, hinaa e min mi gaynaali, ɓay ko an mi jibini. Hinaa a jiwo, a alaa golle ko a jiwo, a alaa ka mbuuɗi e ɓoo ko a jiwo. C'est ça, ko ɗum fewndi. Wi'a non en toroto Allah ɗo, Allah jaabinanay ɓe fii honɗum o jaabini. O ni fal yastajibu li, min kadi yo ɓe jaabola. Fal yuminu bi, yo ɓe hoolo lan ko mi wi'i kon, mi yiɗaa, mi sanctionnay ɓe. Voilà. Ko ɗum en jaaboto mo ka invite makko kan kadi, so jaabo en ka lannditiɗen mo ɗon, enen kadi yo wallu en. Min en lappen ɗo wuluure Alqur'aan, Allah fankay tude. Parce que o yeetike en wata en wowlir ko fenaande, wata en seeditor ko fenaande, wata en wowlu, wata en ñaamu haram, tororoɗen mo ko wiɗen o. A zéro wonata, zéro. Adallahumullahu ba'da ilmin, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɓay ɓe janngi Allah ɓe woni majjinirde hoore maɓɓe. Ko ganndal ngal Allah hokki ɓe ngal, ko après ɗum ɗon ɓe majjirta, ɓe huutorta ngal ɗon. Hay fus, akhi, ko ayo musiɗɗo an, kun saabitan, an tabitu e ko Allahu haɗu maa kon pottitoɗaa, ko Allahu yamir maa kon duumoɗaa e waɗugol e ɗum ɗon. Anta gootun e boneeji ɗin bonnay moƴƴereeji ɗi waɗuɗaa ɗin fof. Sa tukhlisu diinaka lillahi allazi khalaqaka, a laɓɓinanay diina maa kan o taguɗo ma. Laaɓa pos. Woni la talbisul haqqa bil batil, wata on ukkindir diina kan e pagaay. O jaɓataa ɗum ɗon. A, say non a wi'i an ko ɗon foro farannotoɗaa, a eɓɓay trompugol Allah, haray hiɗa heɓa. Toi, mon frère, sois inébranlable. Ils se sont égarés avec leur savoir. Alu diye, kono kala doowiiɗo jiiɓay diina mun kan, o yi'anay hoore makko ɗum ɗon. Qala Allahu, Allah daali, liyahmilu awzarahum kamilatan ma'a awzari allazina yudillunahum. Wo ko Allah woni acci o heñaaki halkugol ɓee fankooɓe bonki o waɗe, wo ko yo ɓe heɓu ɓe rondoyo conteneurji zunubaaji maɓɓe ɗin e zunubaaji ɓe ɓe woni majjinɓe ɓen. Hay si tawi jon goɗɗo ari a anndi ko dewgal ngal dagaaki nii, a wi'i min mi tawetaake, mawɓe hoɗo ngon fow wi'i tawetaake, a accinay bonki kisan ka hoɗo. Kono hiɗa wi'ude ɗum ella ala moodi e fanke ɗum, ay non kadi, naa mi wolta ka hoɗo ɗo. Naa mi wolta, awa hino dagi. Tura, no hulɓinii ko wonɗen gemi, ko duppugol kala ko moƴƴinɗen ñalorma kon e dewal wonɗen duppude kadi. Ɓay en alaa jaɓude feewude. O paykun yeeyun ma drogue, wayuujo, o debbo yo yeeyitotooɗo. Wata jaɓu tawegol dennaboo ɓen peera, ɓen dewgal, ɓen haaju maɓɓe wata tawe. Wata tawe, ɓay woɓɓe goo no woodi ɓe wa'aa non, haray a stopii kisan bonki kin ka nder hoɗo mo. Kono si a ɗumannike ɗum non, taƴƴinagol mbuukoy kay a heɓataa. Alla innii ma ko ko arsiku maa kon heɓataa, a wi'an a heɓay yeeso ɗum ɗon, haray Allahumma habbi. Allah dit qu'ils porteront leurs péchés et les péchés de ceux qu'ils égarent en toute entièreté. Ama silaninde, safinatuhum taghriqu fi bahri tamma'ati. Mawɓe ɓe feewaaɓe, ɓe jannguɓe ɓe feewaaɓe, ɓen ɗon laana maɓɓe kan no yoolaade ka baharu tama'u. Ko ɗum ko ɗon woni yoolaade, ko tama'u reereɗugol ngol. Reereɗugol ngol, ko ɗon woni bonnude fii men, ko ɗum bonna, ɓorata leggal kulol Alla ngol e men. Si a reereɗii tun, a suɓataa ko ñaama, a suɓataa ko wowla, a suɓataa ka yaha. Leur barque chavire dans l'océan de la cupidité. Min ni on, wano on yi'ay menen, ɗum hewtaali gasi Fuuta ɗo taw, kono on nani Conakry. Almaami ɓe boksay. A waɗataa karaté ton de a wonataa almaami. Karaté boxe. A waɗay ɗum goy Conakry. Ay ɓe piiray fii geɓoy. Ɓe piiray. No hulɓinii watta ɗum arga, hara yaade non démissionnaire, ɓay hino no mi fotata. Haray ko yo mi accito almaamaaku. A waɗay Shaolin très bien si wonaa almaami Conakry. Ɓe piiray dur. Fii geɓum, fii kuccuntew, fii 100 000 francs. Tu vois? Donc, a ɗina fii diina kan ɗo woni wartanaade. Assaakitu ala suu'i ka faa'ili. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, kala fankuɗo haa bonki ki waɗa, haray no wasi ko kanko waɗi bonki ki. A accii ɓeynguure maa nden no waɗde faay saabu. Maa a accii hoɗo ngonɗa yiide bonki no to wi'a, wi'a wowlata. E wata mi wowlu ɗo nani mi haɓidiino e ɓe kompayaaɓe, mi wi to mi ari ɗo wata min min on ɗon problème nani yo mi fanku. Ɓay hari kompaya ton. Ko tato woni ton kuukuuji, oya ko mawɗo waɗoowo faayisaaku ɓuri Ibliisa. Mi waɗayno khutbaaji ɗin tun, o ataaka lan, wonde hinaa yo zina haɗe. Wi'immi mi wowlay, naa falama ɗi. Mi wowlay. Goɗɗo on ko bandiijo ñaamoowo jawle yimɓe tun, haram tun. Miɗo anndi ko mi ñaawaynoo fii ɗun ɗon, yo accitu jawle yimɓe ɓen. Ɗun ɗon kadi naa mi wowlu. Ɓe inni lan aw, to jebiti yaw. Ay, goɗɗo on ko mawɗo seytaan, seytaanul insi e jinni, kanko fow mo wondi e mu'un. Sa wii mo Alla alaa, okkii mo 30 000 francs tun o jaɓay. Sa wii waɗu to hewtii tun wato juulu, hino 30 000 o jaɓay. Ko ɗin wonnoo kuukuuji ɗin ɗi mi dogi to ni wo, ko Alla kadi testay lan si yo mi aru kadi ɗo ndaare si tawii mi wowlataa goonga maa e juulirde goo. Haray no sutii lan. Kala fankuɗo bonki ki waɗa ronki wowlude ki tun haray himo tawda e makki. Celui qui ne condamne pas consent, ihtasib billahi waz'am, décidu haa gayna fawoɗaa e Alla, ɗun ɗon wi'aa Alla yonante ko e problèmeji kala ko woni e mun kon an a fawike e Alla. Say tun ko fii Alla, anndu a niisata. Kala wonanɗo Alla, Alla wonanay. Man kana lillahi kana Allahu lahu. So nekkal Yalla, Yalla dina la nekkal. Sa wonani Alla tun o bambantu. Min ko e nder ɗun ɗon, ɓe ɗon ɓe mooɓino ñande goo e cuuɗi ɗiɗi no nandi ka gaɗa pon kompaya, ɓe inni awa jooni o iwii ga yehi hoore hollaande. Ɓay on anndi ka ƴiidi ɗon ɓe bloka yimɓe ɓen ɗon wata arga juulugo. Ɗun ɗon ɓe waɗi, ɓe inni awa jooni ko waɗetee, kala mo kompaya wata tuggin Abdulhamid wata waɗa mo hay fus wata ndaaru. Ɓe waɗi ɗun embargo, ɓe waɗi ɗun délégationji Kamsar, kala ka kompayani Conakry, Fria. Wo watta ɓe wallan goɗɗum. Annda mi walloowo no wallila. He ɗon anndi ko goɗɗo yehi siñugol ɗon kay, yo yaltu inni hannde dey ko fii mo wona waɗeede gaɗa ɗo ko koyɗe, a waɗde on wo embargo. Inni, a yi'aano ɗon Alla, o inni, wiimi embargo alaa e Pulaar. Hakkunde Alla ko faɗɗi janngo, mi heɓi trois billets Makka. Wa boos tato ari wii won ko yo mi hajju. Ɗimmo on fottudu e tammo, oya ari bimbi proposani lan billet hajju. Ka o hootata ɗon, ɗimmo on e tammo on fotti. Oya no yaltude, oya no adde. Min mi jooni naɓani e woɓɓe goo addi ɗo, addi on mi ƴetta e billet on non. Ko mi yettoo tan, na manta ko yon droogol, hoolorgol Alla tun. Lanni, haray alaa problème. Si a waɗii non, laakin kono, cette préposition là, kono, haray a fajji. Ko ya taw hiɗa feeti fe wonde ko Alla tun gaynanta ma goɗɗum, a welday non e julɓe ɓen, e waliyaaɓe ɓen, d'accord. Kono ko ya anndu gooto gaynanta ma goɗɗum si hinaa Alla. Min ɗum ɗo waajino la. Ko mi yettoo ɗum ko e senndu expérience mo mi heɓi on. Naannaade on Hassane on sifa on to mi heɓata 41 millions oya tuma nun. Yahugol tawta non ko yooɓotoɗaa kon. Ko fanɗi woo, ko fanɗi, ko fanɗi woo a yooɓoto 3000, 4000 dollars. Tu vois? Kono ko anndingol o wonndema mo fawike Alla ɗoo hay fus haray o sonjotaa ko wowlu goonga. Alla weltoo bonɗo on mono. Haray a alaa problème. Laa yakhda'anka lumu'u sarabi. Wata non ko ete Ustaz Hamid seenike kon, yo ɓe maaku, yo ɓe du'o, yo ɓe waɗir ni e ni, meɗen habbori on, wata ɗum dey janfo ma. Wata janfo ma dey sikka a kelɗi. Haa arana ma wal ujubu, e in he, awa ki moƴƴuki an kelɗi. E ka Laxdari ɓen na e haaritaade, naa ko haawagol moƴƴi ki mum ki. Ko ɗum ki san arata ɗo. Awa seene, on tuma min ni mo waɗa junngal, juuɗe ɗiɗi e koyɗe ɗiɗi hiwri la, wo haray mi weltaaki, haray mi townitike. Non ɓe mo juuɗe ɗiɗi, koyɗe ɗiɗi towni o daroto. Kono sina o yawike ɗo, ko on woni, on anndaa ko Abdulhamid ni. Hara Abdulhamid ko Hassane on, kun Alla surri tun kene, haa si kun acca jokki o frappoya ko. Tu vois? Ko ko teddinteɗaa dey, wata sikku dey ɗum ko geruɗaa hiɗa mérite, hiɗa handi e mum, sina haray ko tajribatun sayyi'atun wudi'at laka, haray ko test bonɗo wonaɗaa waɗaneede. Ne compte que sur Allah et assume. La tashim kulla barqin, la tasbah fi kulli khadra'i dimani. Wata yi'u waabiliire, be waabiliire hino maƴa, si hibba dihal kal marɗa kal, wi'a a tuɗoyay on tuma. Wonde a hibbay on ka saa'i. Awa an o sikkuɗo ɗa kelɗi, wo ɗuuɗoyay ɲande darngal kay, waajotonooɓe ta hiɓe patina ɗon. Non tataade ustaz. Hara no patina ɗon kaala mum kun, hino no morto, mo sutii lette ɗen ɗa, ɓay o feewaano ko ɗon o luttoyta. Wata sikku de ko wonɗaa wacceede teddiniree kon ɗum, si a meritaaka, sikku ɗum ko moƴƴere ma. Wata fubbo e weendu kala kadi, ko beeli goo ko beeli jinna. Awa an kadi wata, an heɗitotooɗo, wata jokku kala waajotooɗo, wi ko o waɗata kon, jokku ko o wowli ko, wata jokku ko o waɗata kon, ɓay ɓurɓe bon e amen goo ko waɗooɓe ko Alla yiɗaa yarlaaki. Innama tawbatu alallahi lillazina ya'maluna sayyi'ati summa yatubuna an qarib. A wi'ay lan jon kono mi tuuboyay. Alla dey wo ko jaɓanta tuubuubuyee ko bonnooɓe ɓen, ɓay ɓe anndaa no boni, ɓe tuuba kisan. Hara ɓe neeɓinaali, ko ɓen dey yaafantee kadi. Min on Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki wo Alla daalanii mo e hadiisu qudsi wondema wata min Muhammadu mi yaafantaako dow mo soosantan bandiijo. Heɓii soosantan ko a bandi, wo wata intervenant on ɗon ɓayru mi yaafotaako mo. Onon kadi non ɓe men yecci waton sikkugo onon kadi on daɗi. On daɗaali goy. En fof en naɓete nokku ngol, si ko moƴƴuki jokkuɗen, loge ɗen nokku ngol, si ko bonki loge ɗen nokku ngol. Kono ko ka amen ɗa ɓurata fatude sofa. Ɓay menen alinna wa abayna, men anndi men sali feewude. Allah ne se charge pas de pardonner, Allah ne se charge de pardonner que ceux qui pèchent et se repentissent à l'immédiateté. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا جاء أحدهم الموت ثم يقول تبت الآن. Allah wo jaɓanta dey tuubuubuyee pagayoowo haa mayde nden ara tawa mo inna ko jooni non mi woni tuubude. Hiɗa jokki tun bonki, a haɗataa ko boni kon, a yamirtaa ko moƴƴi kon, a woɗɗitotaako ko ñiddi. An ko no teege maa on heewira tun jokkuɗaa. Kono a waɗa naafigiyaagal, na tagee fo Alla bonɓe ɓen mono, an si Alla monike haaju maa alaa, anndu ɗoo a gaynaali, tuubuubuyee maa on jaɓoytaake. No forgiveness for these people. Ɓen ɗon yimɓe wa'uɓe non bonnooɓe haa tuma tawi ronkitii, tawi hisataa ɗoo wi'a tuubi, ɓen ɗon jaɓantaake tuubuubuyee. Son pardon n'est point accordé à ceux qui sont constants dans les péchés jusqu'à ce que la mort les arrive et disent : maintenant je présente mon mea culpa sans bis repetita. نهانا الله عن اتباع خطوات الشيطان. Alla dey haɗi en jokkugol palanɗe seytaane ɗen. Ka o yaari ɗon, wo wate yaaru ɗon. لأن ما يأمرنا بالسوء, ɓay ko ko boni ko والفحشاء e faahisaaku ngun, يأمرنا o yamirta en. وأن نقول e yen wowlu ما لا نعلم ko en anndaa على الله fawon e Alla. Te ko pas fena fii tun oɗa ko ɓiɗɗo kaarijo maa on ɗon hino mari jawdi. Ko mi innataa ngal dewgal hino harmi. Ayi, on harminirta ɗum an tigi hiɗa jokki bonki kin nder ton. An o fii kalaajo, hiɗa jokki bonki kin nder ton. Kono hiɗa heɓi kadi jamaa pagayooɓe ɓaawo maa, hiɓe newnan maa yaa du'o, yaa julnu, yaa hikko yeeso, yaa waajo. Wo fii wata ɓe heɓu gacce maa, parce que ɓiɓɓe oo ɗoo ɓen dey no keɓi. Mi nanii goɗɗo yehi Angola, goɗɗo yehi Belgique. Alla haajaaka e Angola e Belgique. Ko laakara on o haajaa e. Allah nous interdit de suivre les pas de Satan, d'autant plus que c'est l'ego sous toutes ses formes et de mentir sur Allah qu'il nous recommande. Aɲe janto aro reenoɗen e dagingol ko harmi kon fii yo goɗɗo welto. قد أتممنا تسخيط الله. En lannii timminde moningol Alla. ورصصنا بغينا. En uddii bewre men nden. Alaa ka sintere bewre goo kadi woni taka nder miral ɗon. Ɗun ɗon lannii heewde. والحض على الضعفاء فقط. Min ni goɗɗo o sanctionnaama, o yagginaama, wo si tawii ko o alaa taaqa. Alla, Muhammad maaki, wo ko haɗi dewal yimɓe aditinooɓe en ɓen jaɓee, wo ko parce que wo إذا فسق الشريف يتركون, wo ɓay hari si tawii goɗɗo tedduɗo marɗo darja e maqaamu bonii, wo ɓe accitay mo. Wo وإذا فسد الضعيف, si tawii non ko aaden mo alaa taaqa boni, on ɗon, جعلوا الحد عليه, ɓe yaggina mo, ɓe waɗa mo si lowru sariya. Wo ko ɗun bonnunoo diina aditinooɓe en ɓen. O goy si goɗɗo ɓiɗɗo mun hino kelɗo, maa baaba mun no kelɗi, en jogortaa ɓe wa ɓikkun Ustaaz Amir kun alaa fuy kun. Haray ko oo ɗaa ɓurani en. Fii wata on ɗon seyto, Alla yo mono haaju mun, haaju mun to. Ɓen أخبر على من أسخط المولى وأرضى العبيد. Ko ɓuri jofidude tageefo ngon fow, ko moninɗo pullo on weltini maccuɗo on. Ɗun ko enen woni maccuɓe ɓen. Wata gooto jaɓu ɗun ɗon jalande ɗun ɗon goɗɗo ka ɓeynguure mun haa o bonnana mo diina makko ka. ربنا, ko an yo Joomi amen, نسألك, meɗen jeeji ma, أن تقلع الفحش, yaa ɓoru bonki, من قلوبنا, ka ɓerɗe amen, وتثبت الإيمان والتقوى بك, tabintina liimaanu e hulugol ma, في قلوبنا, ka ɓerɗe amen, لنفوز في الدارين, fii yo men male aduna e laakara, بحرمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الواحد القهار. الحمد لله الجبار الشكور. إخواني, ko onon yo musiɓɓe am. فهؤلاء الموصوفون, ɓen sifaaɓe fii mun ɗoo, heɓuɓe duuɓi kono hinaa mokobaaɓe, wi'aaɓe no janngi kono huutoraali. Ɓee ɗee dey يحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا, hiɓe yiɗi mantireede ko ɓe waɗaali. Ɓen ni non to te sinkala, wo innde luɓotaako. Ko taw kay, ko onon tambitii diina kan, ko onon waɗiri nii e nii, hara an, an tigi ɗa anndi ko a yirbinoowo kan diina. Alla no anndi fii maa, o wowlii fii maa ka kaamilu, hiɗa yiɗi waccireede ko a waɗaali kon. Ɗun non nafataa ma, ko riya annaasi wonɗaa waɗde fii yo yimɓe ɓen yi'u. C'est vraiment ahurissant. Ce sont ces imposteurs qui aiment recevoir des compliments pour ce qu'ils n'ont guère fait. ADD. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله هو معهم في كل محل ووقت. Yimɓe heɓuɓe duuɓi, ɓen wi'etaake mokobaaɓe. Hara ɓe feewa, ɓen ɗon, hiɓe eɓɓay suuɗagol Alla. Kono ko hoore maɓɓe ɓe woni janfaade, ɓe suuɗoo yimɓe ɓen, kono ɓe waawataa suuɗaade Alla. Ɓay Alla no wondi e maɓɓe en tout temps et en tout lieu. Ka woni woo, ka woni e saa'i woo, saa'i Alla no wondi e maɓɓe. Buy no e men gaa ɓe feewaa en, wallaahi billaahi. Moƴƴa non, hara no cukki juulirde ɗen como jam, kono hara en feewaa. I janto yerero, i méfier. C'est des gens qu'ils peuvent, ce sont des gens, c'est des gens qu'ils peuvent se cacher pas d'Allah, lui est avec eux en tout temps, en tout lieu. Qaala, Alla daali, "Sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wo Alla e julɓe ɓen, e Alla e Nelaaɗo mun e julɓe ɓen humpitoto ko jokkuɗon kon. Hiɗa suuɗii, hiɗa jokki ɗun ɗon, kono ko yimɓe wini wawɗaa suuɗaade. A waawataa suuɗaade Alla. Yep dena set. Fop laaɓay. Fop, ko fop anndoyay ko jokkuɗaa kon. Ko ɗun woni non wirtere nden. On tigi summoytaa tun, fop annday. Ko Ustaaz Amidu o waajotonoo waɗa nde na hino bonki makko kin Alabaar. Min on non nde Ustaaz nodda Alabaar. Ndaaree ɓiññu ko. Faabotooɗo non alaa. Ey. Everything will be clear. Fow laaɓay. A bee diɲana bo. Fow feeɲay ɗi. Wata sikku ko gonɗaa suuɗaade waɗa bonki. Wonde ma an on ɓay jamaa o yi'aali ma nden ɲande lanni. Alla no suti ma. Anta fi shashati hirasatihi. Tu es dans la caméra de sa surveillance. Si mo suti ma ka ndaarorgal ngal o aynirta tagi e kongo. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. O ŋoŋataa sakko o ɗaano. Mo suti ma. Il dit que lui et son messager exposeront vos égaux. Wa bina'an alayhi tujzawna al-jaza al-awfa. Ko ko huuwuɗon kon non, ko tippude e ɗun ɗon yoɓetoɗon njoddi yoɓu e yonoore. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Alla doo tooɲataa jiyaaɓe ɓen. Kono an tuma tawiɗaa, an ko njaatigi maa, wuuriduɗaa ngurndan ɗan fow. Ko on ɗon wonɗaa sikkude a rewi Alla, ko on darodotoɗaa yeeso Alla, wallaahi haray a gaynaali. Haray a gaynaali de, a njaatondirii e oo debbo, maa an oo sonnaajo, a njaatondirii e oo gorko, ka ƴama la faa min kinike, hay a anndaa mo. Ñannda hay no wi'etee sa, min daal mi yi'aali o muk rek. Ɓukkaa yimɓe ɓen e ɗun ɗon. A heɓii zunuubu ɗun ɗon, an on non ko on ɗon wuuriduɗaa, ko on wuuriduɗaa. A salligaaki haa hannde, a hooraali haa hannde, a juulaali haa hannde, ɓay Alla meemataa. Min on janaaba jaɓantaake bandi, bandi Gine, bandi Xame, ɗun jaɓantaake. Janaaba ko jaɓantee ko tuunuɗo ka moodi mun e ka ɓeyngu mun. Ko ɗun de, an non ngurndan maa ɗan fow ko o moofo maa fawa. Ɗun non no heewi ka koɗooli men goy. No heewi gaa de. Et c'est conséquemment que vous serez payés une paye énormissime. La yaghurrannana al-mazahir. Wata doo ko en wonɗen trompude yimɓe ɓen, ko wata ɗun janfo en sikkoɗen hiɗen trompude kadi Alla. Que l'apparence ne nous trompe. Hudurul maqabiri la ya'ni anna jami'a sukkaniha fil jannati. Woodey jindooɓe gaa ɓen fow naa dewal mun e jaɓetee. Wano anndirɗaa nde ɗa rewa e bewre, berɗe no deƴƴi on. Naa fii dey wondema ton fow ko ka aljanna woni. Soro Kaaw Saydu en hino to, hara ko mawɓe hassaaneeɓe ɗun, haray ɓe faateeɓe ton duyo. Faabotooɗo alaa. Ko ɗun ko en watta yila de. Le silence des cimetières ne signifie pas que tous ses locataires sont au paradis. C'est à vérifier. الزنا كباقي الآثام مؤدب الخزي والهلاك والندم الأكبر. Zina ko ko boni. Ɗiya zunuubaaji fow kadi ko bonɗi. Ɗun ɗoo fow non ko sakkitorta ko koyeeran e halkaare e niise. Mo on ji'ataa goɗɗo jokkuɗo zina, duumi e ɗun ɗon tun, hino sakkitora no moƴƴiri. D'abord, fow annday ko waɗoowo bonki. Koyeeran iwa ɗon. O halkoto, Alla faway mo ɲaw, si mo marno jawdi o perda. O ninsoya non ka sakkiton, tuma tawi jooni a nawyii. Jooni a anndi jooni vraiment, hay bonusji ɗin a duufii ɗin ɗon. Anndi non ɓee ɓiɓɓe ɓe heɓuɗaa fow ko nii heɓirɗaa. Maa hay si a heɓaano ɓiɗɗo a, hiɗa anndi ɗun ɗoo fow ko e pooto paata wonnoɗaa e nder ngurndan maa ɗan. A waawataa non ninsude jooni ɗun ɗon jaɓee. Ndaarii haray ninse ko fawitiɗaa. La fornication, comme le reste des péchés, est géniteur de déshonneur Crevaison et regret. Son jumaa laban ye madoya, halaki anun nin sabali. Min ni, jikku bonɗo ɗoo ko sakkitorta, ko koyeera e halkaare e ninsa, e ninse mawnuɗo. Woni woɗɗitoɗen ɗun ado laawaade. Si tawi tun anndiɗa njaatondiri e ɓeyngu maa nii, ko foro fara njaatondirɗon. Si ɗa anndi ɓeyngu maa ko foro fara njaatondirɗon, seedee kisan, ko ɗun wonata tuubugol ngol goy. Seedee kisan, sa hootii ɗoo wi'u, ene partenaire jooni min mi hulii Alla nani jooni waynondire. Ko ɗun de, maa an sonnaajo, si ɗa anndi ko e ngal dewgal soɓungal jooɗiɗaa, aru mooɓaa bagage o e maa ko yotaa ma ka dambugal wonndema, ko habbortaa mo kadi, liŋee lan ndaaron si tawi mi naɓoraali goɗɗun ko jeeɗo, min mi hootii ka Alla. Wata jaɓu ɗoo tawdoyde Alla e njaatigiyaagal, hara ko on ɗoo woni ɓeyngu maa. Haray gasaali de. Minon ko ɗon ninse ɗen ko, mawnde ɗen ko yalta, min ma nanay mawɗo mo enna. Ya baben kon. Dey. Ay, biye buɗa. Biɗɗa jokki tun pagay. Woni ka ɓeyngu, woni ko a sikku ko a njaatondiri e ɓeyngu maa, hiɗa muññii ɗun. Ɗa watti zina no adde ka galle maa, hiɗa muññii ɗun ɗon. Maa ɗun aɗa njaataade ka jananiri nii tun, an a jokki ɗun ɗon haa a nawyi. Wallaahi ko ɗon woni ninse moolana. Ninse baale woodi de. Ko ninse moolanaaɗe dey. Hara alaa ko wawɗaa. Jooni Alla jaɓataa ɓay a pagayi ngurndan maaɗa fow. Wattanee gila de. O zina non kadi, zunubuuji heddiiɗi ɗin fow, si tawi wonii on tigi wujjay, haray no wayra si ko waɗoowo zina, no wayra si ko yaroowo beere, no wayra si o waray woni, wara yimɓe nii naa nii, fow ɗun bonkiiji ɗin fow no yiiti digoy, ɗi fow ko bonki wi'etee. Ko ɓay tun ñande woo en yewtay fii huunde wootere, kono bonkiiji ɗin fow kan ko bonuɗi. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Alla ɗoo woo o changeataa teddungal ngal o waɗani communauté jamaa haa ɓe changea jikku maɓɓe moƴƴo. On tuma Alla ittay kisan teddungal e maɓɓe. Ndaaree hannde no fewndorɗen Fuuta, ka wi'etee en ɓuraa Gine fow dewal goy, naa ɗun woni woni. Kono ndaaree Fuuta, baaba men en ko wonnoo waliyaaɓe rewooɓe Alla, sorti soobee, hino tampi, no heegaa, kono ɓe rewde Alla. Ɓe jiiɓaano diina maɓɓe kan. Ndaaree enen no fewndorɗen hannde. Ndaare, nii kotiraawo an, oo aroowo ɗoo, oo jokkoowo lan ɗoo, ben amen ko yumma gooto. Nii, himo ɗowti, ɓay min mo nani, min, ɓen mi hay mi suuɗataa gunndo, min mo anndi nii la, mi anndi de e laara o gayna. Ko to an. Nii mo jokki forestierjo, yahoowo ka église, mo ɗowti on, e fii o toranagol on ɗon fula musuujo maali ɗon. Ɓe haalanaali mo yo silmu, min ni koto, ko haɗi wowlanon oo ɗoo yo silmu. Ɓay Alla daali, "ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا." Wata on tigga worɓe katolikiiɓe ɓen haa ɓe silma. Ene Ceerno en terteeɗo sinaa ɗun, kanko woni patron an ka finance ɗo marsata. Wallahi, mon frère. Ndaaree tun. Hara ɓe wi'a, ɓaleeɓe ɓen, ɗun ko maninka soso, ko enen ɓe woni ɓaleeɓe, ko enen fe, enen honɗun rawnuɗe. Honɗun quoi? Min mi yehi ka foore ɗo, mi yehi Masanta, mi yi'i yummira debbo pullo mo Maali ka militaire jo tiggi mo Maali ga naɓi ton, ɓe naadino mo ka keeferaaku, so yii mo, ɓiɗɗo debbo fow yurmay on. Wallahi, o suusta julde, o yaltino e ɗun ɗon. Ɓe wikkike mo, himo ɗon, hay ɓiɓɓe ɓen faalaaka mo. Ay, ko ɗon ni ninse. Hay, accon hakke, hay debbo so nani pulaar, haray ko yaa reeno e makko, hay so ko kisiijo maa ɗum, alaa ko hoyri coggu amen. Sinaa ɗum, fow ko en Gineyen, ko en tagi, fow kono yon tigi silmu ɓay ko a julɗo. Koto an no ton fewndo ɗo. Ɓay ko forestierjo on François, ko on ka finance, woni faala on ɗon debbo. Ndaaree tun, ɓe yaha ɓe nelda ɓen ɗon buuɗi, ɓe ñaama, wi'a no wirdaade wasifa e laazimi. Quel est ton laazimi? Tu vois, hinaa non yo ɗun wowle kadi, hinaa yo wowle ko yaa fanku. Ko sinaa on no ɗuuɗi haala. Min non mi fankataa, mi ronka wolde goonga, Alla sunnoya lan. Mi wowlay de, on tigi jaɓa maa jaɓaali, kono mi wowlay. Allah ne retirera l'honneur qu'il a légué à une communauté jusqu'à jusqu'à ce qu'elle soit dans l'imposture. Ikhwani, kono yo musiɓɓe an, ihzaru fil intihali, reenee de e ko wonɗon gollude ko. Chers coreligionnaires, faites attention à la démarcation. Kullu ahmarin laysa Vimto. Hinaa kala ko wojji goy woni Vimto. Hinaa kala ko rewɗaa Alla goy jaɓoyte. Goɗɗum goy o memataa si ko pagay. On ni la talbisul haqqa bil batili. Kono hay en haajaaka. Maa mi anndaa si ko menen jannooɓe woni alaa on firande moƴƴa. Maa si ko onon tun yoori sala. La, Alla wi la, ne pas. La talbisul haqqa, wato on ɓiɓɓu ko fuɗukkindiri ko fey kon bil batili e fooro faara on. Ko a julɗo, bandiijo neldete goɗɗum ñaama, ay, labistal haqqa bil batili, a okkindirii goonga e fena. On ni kadi, taalibaaɓe nano, ina wa taktumul haqqa, wala taktumul haqqa, ko o laarɗoɗaa artirton ɗaa kadi. La talbisul haqqa bil batili, wato okkindir peewal ngal e fooro faara. Wala taktumul haqqa, wato on suuɗu goonga, wa antum, hara onon, ta'lamuna, aɗa anndi ko e nder pagay won. So on anndaa non ella alaa, kono so on anndi tun wato on ɓatto bonnanay on dewal ngal. Ndaare, hiɗon dogi iwri nano e ñaamo e laawi kaanadi, hiɗon ari heɗitagol ɗum ɗo. Accee waajitoɗon fii Alla. Waajitoree. Terte si banndiraawo mon, si ko wato on tanƴinor on, o wallay on goɗɗum, ko Alla wallata. Si ko bonɗo tun, wato on jaɓu meemude goɗɗum e juuɗe makko. Si debbo mon yiiloto tun, wato on naade on jahannama, accitee mo. Sonnaajo an si moodi maa ko heɓiroowo ko no heɓiri woo, maa a anndi tun ko on jaatondirɓe, waynondiree. Waynondiree ɗoo e laawaade. Goɗɗo faaboytaaka ma tuma sonnaɗaaka ley pide. Ko fewndo men anndaa ko a hombo. Kono Alla non no suti ma, ko ɗum o yoɓoyta ma de. Accu wattanaa yila. Wata jaɓu ka galle maa zina wona ɗon, weldaa e goɗɗo e ɗum ɗo. Wo a wernidoyte irtooɓe rewɓe ɓe waɗa ɓe zina. Taw si ɓen ko ka aljanna wernoyte. Ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam si maaki na goonga. C'est ça, ko ɗum ɗo o maaki nela Alla daalani o. Sa jokki tun bonki, bonki a muññike waɗaama ka mo'on, ka galle maa, ka fewjataa ɗon. A fankii ɗum ɗon tun, ko yaa anndu woo no wayi wa si a irpitay woni fureeji sonnaaɓe ɓen yanaa e maɓɓe. C'est ça. Jooni non ɓay hewtii koy ka bon imaam en fof démission. Ɓay on alaa jaɓude. Kono honno jaɓirton menen waajotooɓe kadi ko men hassaani? Naa men felo onon tun de. En jaɓaali menen kadi. 95% amen, men wolay tun men huutorɗa. Kono min mi jokkoy ko men wolta ko, wato jokku ko men waɗata ko. Ce n'est pas tout ce qui est rouge qui est Vimto. Ala korosi watta yila de. La yudillukum man dalla. Wato jaɓu o majjuɗo de majjina on ko reenagol. Que les égarés ne vous égarent. Intahiju mahajjata hudakum. Jokkee laawol peewal mon ngal. Anndon ɗum ɗo no feewi, ɓoylaaki, jokkee ɗum ɗon. Empruntez le fast track. Ayu sawba, ay ko woni non on jokkugol laawol peewal mum. Attawbatul battatu ko tuubuubuyee mo a fillitotaako ɗum ɗon. Tuuba a fillitotaako. Ko ɗum ɗon woni tuubugol, sinaa ɗum tun haray ko yawagol Alla. C'est-à-dire votre droiture, d'où la nécessité d'un mea culpa sans bis repetita au-delà d'un simple viatique. Ya akhi, ko ayo musiɗɗo an, siq hooloɗo. Amma qaribin muksuka alal ardi sayantahi. O séjour mo Alla jonnu ma carte séjour ko wonta ka leydi ɗo ñande goo o ɗo de o lanna. Sois persuadé que pour bientôt ton séjour sur terre expirera, à l'instant T tu quitteras. Duniya tende ko jikku aduna. Wa hawasukal khamsu taqifu. Ñande goo haray tere ma ɗen jowi deƴƴiti, a waawataa memminaade. Tes cinq organes ne commanderont. Esaya, fa huwa al musamma al khaybubatu, ko ɗum wiyetee ɗeɗɗere mayde, fa karisatun li annaha hasimiyatun, ɗeɗɗere mayde non dey ko ko satti, ɓay ko an tun waɗanta hoore ma, ɗon a gerdata e hoore ma. Docteur Yaya tawa ronki, ay, ɓe accida mo, ɓe nayi les dans l'agonie, les dans l'agonie, on peut rien. On a fait le sérum et tout ça, ça n'a pas marché. Kono kun docteur un kadi kun ɗeɗɗoyte ñande goo kam. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Mo bee mettoto mayde. Si no lamɗi, no haaɗi, no lewƴi, mo bee annday. c'est ce qu'on appelle coma. C'est pathétique puisque fatigué. نزع النفس متبوع بتصويت الصوت. Sortugol wonkii maa kin jokkondira e sowtugol sowru ndun. L'extraction de l'âme sera suivie du retentissement des sanglots. Mbooloo mi de baakul ragal Yalla. Mi anndini ma musiɗɗo am mayde moƴƴaa, parce que ko kayre naɓata ma direct a yahataa ɗum. Non waɗu hulu Allah, yooɓo kulol Allah, ko ɗum ɗon moƴƴi. يمال الباب ويماط الخبث. Ko ɗon dambugal ngal liiƴetee, baafal ngal liiƴee, bonɗan ɗan ittee. La porte inclinée, le corps purifié. فحينئذ يناط الحنط. Ko ɗon ɓe wujata tiire maa, ɓe makkiya ma hara ɗa leeƴoo. Wallahi. Lompaali woodi, ko ñalaande moolanaande. Ay tuma foccaɗaa ɓe tiggintin ma dow ga. Ɓe ƴetta beɗi e ɗuma, ɓe wuja, ɓe waɗa ɗon ka o reedu. Hiɗa makkiyeede, a fokkiti. Jomba keso. It's dreadful, a dreadful moment. Ko saa'i hulɓiniiɗo ni. C'est le moment d'appliquer la crainte. وقد جيست الجثة لدارها الخلد. Hara ɓandu maa kun meetanooma fii logement maa mo a yaltataa e mun on. La dépouille déjà mesurée pour une courte durée. فرقة للحدك زائلة أقرأ في ساعتين هي عائدة. Groupe goo immoto jooni yaha fii ɗaɓɓutugol logement maa on jasoya ton. Mi hottike e nder leer ɗiɗi ɓe ara, surtout ko sifa Oustaz Hamidou ma. E honto ɓeɓugol ga pour Oustaz Hamidou satta. Jooni ɓe arta ɓe naawa belaye on heɓike, so tawi dey lan mari goɗɗum. Sinaa ko ɓe naangay kan jasaama. Une équipe pour ta tombe quittera et je parie dans deux tours d'horloge elle retournera. Ate men na de, amo buuma, o neeɓataa on équipe yahuɗo, ko jooni o artata. فملائم تطمين تزيين العروس, artugol tawa gayni jasugol ngayka kan hawrondiray e makiyugol jomba, ɓe waɗa ma robe daneejo. On robe wonete bano Adama. Ah, ñande makki aɗa an Abdoulhamid, ɓe waɗi burnusu dane, a fokkiti un voyage de non-retour, ذهاب بلا إياب, yahugol artata, a yooɓaaki ko kelɗi haray gasaali. Sakko ila kasange dibbo, o kasange ma no yonete, conci goo fow lellay, mais kasange ma o yonete. Ça coïncidera à la fin du maquillage de la mariée. Woyka, والخطوة الجوية الآخرية المستمرة منتظرة في المدرج. Hara non ɗon, ngal avion wal ngal minatol lo régulier laakara Airways ngal habbi ka piste. Ande adda e balanga aru ndu haa ka dambugal. Ko ɗon addeteɗaa, addeɗaa. إليه ترجعون, wo ko nattete ɗon, c'est le passif. ترجعون, e na ترجعون hoto ton ko ترجعون. ترجعون, nattete ɗon. Haya, a gaynaali, a heɓii muraadu. Ɓay Alla daali cofoye. Le régulier laakara Airways sur la piste attend, tu iras à temps. Duniya duddara, aduna ko fus, reeno e o aduna. كل وثيقات الرحلة مستعدة. Ɓay non jooni, kaydiiji e voyage on fow préparaama. Préparaama mon a fokkiti. Lanni ɓe ƴetti ko naɓorɗaa ɗum. Honɗum naɓorɗaa? Ko ndi tiiri huujaɗaa. Ko ko heɓunoɗaa fof a accii ga, i ka be soro yan, i da be to yan, i biri liifi be, i man biri luuma be. You met everything here and you will leave everything here. Tu as tout trouvé ici et tu laisseras tout ici. Dossier ji ɗin préparaama, a fokkiti. Tous les documents du voyage sont prêts. وفورا تهبط في مسكن سكان الأرماس ترسانة الرفات. Ko jooni avion ayo décolle. Min ni Guinée alaa avion, kono wallahi mayɗo o heɓay avion ɗo régulier laakara Airways. Jippoyoɗaa jooni atterrisoyta ka logement fureeji. Ko ton hoɗo e weeroyta. ترسانة الرفات, ko ɗon ƴi'e kiɗɗe ɗen paakindira. An kadi a hewti. À l'instant T, tu atterriras à la cité des locataires du cimetière Arsenal des Eaux. هنا تضع حقائبك لتسوي الحفرة المشقفة بالأنصاف. Ko ɗon ɓe wallinta valise je maa ɗen. Ɓe wallina ma ka leydi dow ga préparo fii ya heɓu elan. Ay, himasa, ɓe a heɓu elan cikkagol ton ɓay a artata. Ɓe joɗɗinay ɗon goy tawo. Hay menen ɓe alaa goɗɗum ɓe, ɓe joɗɗinay. Si tawi ɗa mari goɗɗum wiimi, ɓe nawa, ko sala on waalaaki. Sala on tundaaje ɗe ɓeyde keeci ɗin ɗo, ɓe faalta e wiide kooci ɗin hakke on tigi mari kaalisi. Ko si ko menen, no sifa ma ɗen na, awa ngattiire ustaande ndirneende ɗa, cakkol koy feewaali. Ko min no wonnoo nokkaade ka. ɗon jippinta valise ma on fii ya loge e kangay ka plafonira ka pide ɗen. Ayu décoré, ɗum ɗo ko tenkol ngal a wowa yiide dey ni. Ici, tu déposes tes valises pour habiter cette fosse plafonnée par les planches. Quel décor! Wa muntaziruka darakani al mu'azzibani. Ko gendarme ɓe ɗiɗo ɓen habbi ma, Munkari e wa Nakir, ɓen ko lettugol tun woni haaju maɓɓe. Yiɗaa goy goɗɗo jaabotooɗo ɓe ko dandata on tigi, sabu maɓɓe ko yo taw tun, ena man rabbuka, ko hombo jeyi ma, wi'a ko anta rabbi, ko an jeyi la. Haray ma, sa parce que ɓe hulɓini. Si ɓe ari ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeeti en, ko mbay mbay ko jiɗi ɓe ɓorata ɓe jooɗo e hoore ɓe. Nano e ñaamo. Ite borila, a dogata, e muggi ma, you won't escape through that senses. A dogata, taw si a addorno ko moƴƴi, hal ista'dadta li hazal yawm, taw si a préparanino nde ñalaande, taw si a nanno ɗi waajuuji huutorɗaaɗi. Hewtii ɗo ka gaɗo. Ko ɗon ɓe findinta ma, Munkar e wa Nakir, ɓe finde, parce que hari muuseendi mayde nden hino faɗɗin ma. Maƴa haa gayna, wi'a ana, ayna ana, ko honto mi woni? Ɓen na, huna qabruka allazi wusifa laka wa kafita. Ko ɗo ni qaburu mo yeetanonoɗaa fii mum on, welsindiɗaa fii mum. An Abdulami, ko ɗo yeetanoɗaa yimɓe ɓen fii mum, faaminginɗaa, ɗakirɗay ko a mawɗo on hassaani mo. A hewtii ɗo. Tu vois le problème? Wattane yila. Ici, ne t'attend que les deux gendarmes tortionnaires. Ikhwani, kono yo musiɓɓe am, innamal labibu, ko marɗo woni ɗo marɗo hakkil, man taraka duniyahu qabla an yatrukahu, tatrukahu, ko accuɗo terti aduna mum on, aduna mum on tertaade ɗum. Wa munawwiru lahadihi qabla an yaskunahu. Ko woni marɗo hakkil finuɗo, ko jalbinɗo ngaburu mum on ado o loojoyde e makko. Fallabibu, ko woni dey marɗo hakkil finuɗo, man radiya, man arda rabbahu qabla an yalqahu, ko weltinɗo Alla ado hawroyde e makko. Fal natruki dunya, tertoɗen aduna, li itmami hazi shuruti, fii en ɗimmin ɗii ɗoo sartiiji wa nafuz mara. Allahumma, ko ayo jooma. Malikal muluk, ko ayo lanɗo lamɓe. Man salu man sa, man ngeeta mangi, the king's king. La taj'ali dunya akbara hammina. Mi torike ma wata waɗu aduna hara ko ɗum ɓuri tiiɗude e ɓerɗe amen ɗen. Ne fais pas de la vie l'aîné de nos soucis. Aslafuna, fataniiɓe men ɓen, fa'fu anhum, yaafo ɓe, ya'fu anna, suuluma, ansaluna, geɗalɓe amen ɓen, barik alayhim, waɗu barke e maɓɓe, ala khassafañi wo bira womma dimema, cuɓɓe hukkamuna ɓe laamiiɓe men, asni ɗum tambito ɓe ni imbi asi kiniyana fiyo ɓe gollan men Guinée. Support our governors for boosting our dear Guinea. Maniyatuna nde mayde amen nde men dawata, daɗata adduka miɗo jeeƴudema. Wa aj'alu yadayya ala zahari, miɗo wattude juuɗe an ɗen ka ɓaawo. Yassir haalana, yurmi e newinan men nde, wala tu'azzibna, hara a lettaali men. Anna sayala sonoya. Tatal ansabi iza sawayna subbanna ra'afataka alayna. Tuma men soroyi ka ley piide men gaynata hay fus, men hari ka men hootata ko yoɓegol kuuɗe amen ɗen tun habbi men. Mi jeeji ma yuppu yurmeende ma nden e amen, bi rahmatika, sabu yurmeende ma. Ba'dal hisaabi, si men ñaawaama, laa tuuqilnaa illaa fi jannatika, wata naadu men sinaa ka aljanna ma. Kiiti tambi Allah ɗon ila accinaaro bi hurmatika ya arhamar rahimin.